Nuugaatsiami tassaarsuaqarnerani qimmit 300 missaanniittut Malissuarniit amusaallutik toqupput. Sinneruttuni 100 missaanniittuni affai Uummannamut unnuaq tikiunneqarput. Qujavunga. Tigungak eqqissimiallappoq. Sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi avannaani pisut saniatigut nunatsinni savaatillit avannarpassinnersariligassaat aamma sammiumaarparput, isiginnaarluarisi. Avannaanili pisunik aallarniuteqassaagut. Uummannaq ilimaginngisamiit tassanngaannartumik inunnit 150 missaanniittuniit qimarnguffigineqariasaarpoq. Taamaalilluni nioqqutissat Uummannamut inniminnerneqarsimasut inunnut taama amerlatigisunut ikippallaalerlutik. Tikittut atisassaqartinniarlugit nerisassaqartinniarlugillu atisassarsinniutissaannik nerisassarsinniutissaannillu Qaasuitsup Kommunianiit Namminersorlutillu Oqartussaniit aningaasaliiffigineqartunik tunineqarput. Atisassarsinniutissaat nerisassarsinniutissaallu katillugit qanoq aningaasartaqassanersut oqaatigineqanngilaq. Tassani inuit pisariaqartitaat tamarmik tunniukkusunneqarmata. Qimagussuunneqartut pisiniutissaminnik tunineqartut aningaasat qanoq amerlatigisut atussanerlugit nammineq aalajangertussaagaat Qaasuitsup Avannarlermi ikaarsaariarnermi siulittaasup Palle Jeremiassenip oqaatigaa. Taakkulu nerisassaqartinniarlugit atisassaqartinniarlugillu pilersuisoq nioqqutissatigut ulluni makkunani allatigut aaqqiissuteqarpoq. Naatsorsuutaasimanngitsumimmi inoqarneruleriasaarnera assut malugineqarmat. Imatut oqarsinnaavunga pisut aallaavigalugit naatsorsuutiginngisamik nunaqarfinninngaanniit maanga ila nooqartitaagallartut. Taakkua kingunerivaat sunniutai pisiniarfimmi angummanniapiloorpugut. Nerisassat nungoqarpat? Ilaatigut nunguttoortaarsinnaavugut massakkut naatsorsuutiginngisatsinnik soorlu oqareerlunga taakkua innuttaasut atugaat ila nunaqarfimminni taakkua maanga nuunnerisa kinguneranik atugassagut siumut takorloorsimannginnatsigit nunguttoortaarsinnaavugut assigiinngitsorpaalussuartigut kisianni imatut massakkut aaqqiisoqarpoq nunaqarfiit taakkua pingasut inuerussakkat ila inuerussaagallartut taakkua tikittoorutissaat Uummannamut maanga massakkut killitsittaarneqarput taava uagut taakkua nioqqutigisinnaallutigit. Nuugaatsiami tassaarsuaqarnerani qimmit 300 missaanniittut Malissuarniit amusaallutik toqupput. Qimmini uumasuni sinneruttut 100-niit ikinnerusut affai Uummannamut ippassaq unnukkut tikiunneqarput. Ullut tallimat qimmit Nuugaatsiani kisimeereerlutik. Unnuk manna maanga tikiunneqarput. Qimmit tikiunneqartut sanngeeqaat. Tassa maanna Uummannap heliportianiippugut. Nuugaatsiami qimmit 400 missaanniissimagaluarput. Maannalu qimmit 100 missaanniittut uumasut oqaatigineqarpoq. Tassa aatsaaginnarlu S61 qimmit 43 nassarlugit tikippoq. Salomonsgade una qimmiaraq tikiunneqartoq taamaallaat tikittoorutigaa. Piaraqatai allat pingasut toqusimapput, allalli helikopteri tulliani Nuugaatsianut aalleqqippat tikiunneqassallutik. Arfinillit uumatippakka, uumatikkaluarpakka taava qimmiaqqat sisamat. Qassit kiserngorpat? Uumanera paat taavaniittut aatsaat tikittut pituttat. Taava una qimmiaq ataaseq ataasiinnanngorsimanerarpaat. Qanoq misigisimanarpa taamatut qimminik annaasaqarluni? Aamma ajulaarpoq. Qimmeqartuulluni, qamaani qimmeqartuulluni. Kisianni qanoq misigisimanarpa tassa ataaseq siulleq Uummannamut tikippoq? Ajunngilaq. Annassinnaagunik piaqqiussuaq arnaagami. Nuugaatsiarmiut qimmii arsaattarfiup ataani inissinneqarput. Tassanilu aamma inissisimassallutik. Johannes Mørch qimmini tikiunneqarmata eqqissiallaqaaq. Assut qujavunga. Tigungak eqqissimiallappoq. Johannes Mørch, qimminik annaasaqarpit? Ataaseq. Tassami toquvoq. Ajoqusimavoq. Una ajortittaarpoq. Ima imerusunnerminni. Tiffasinnerminni ima annapput. Taamatut ullut tallimat qimmeqannginninni qanoq misigisimavit? Tassa angallatikka snescooterit umiatsiallu annaagakkit. Ukua kisimik angallatigilerakkit. Aamma tikkuinnaraluarpunga tusartaakka assigiinnginnermut. Ilai toqorarniaraanngooq taava eqqissiveerukkama aarusullugit. Qujanartumik tigu. Karrat Kangerluani Qaqqaq Kaangaqqasoq sisuulissappat tassaarsuaqartitsinissaa aarleqqutigineqarmat nunaqarfinni pingasuniit innuttaasut 190 qimagussuunneqarput. Taakkunannga 49 Aasiannut ataasinngormat qimagussuunneqarlutik. Qimagussuunneqartunut ilaavoq Illorsuarneersoq Niels Peter Keisler. Sakkutuut umiarsuaat Aina Mikkelsen nunaqarfinni innuttaasunik ataasinngormat Aasiannukaassivoq. Qimagussuunneqartut ilaat qamunga kollegiamut atorunnaakkamut inissinneqarput. Taakku ilagaat aalisartoq piniartorlu Illorsuarneersoq 33-nik ukiulik Niels Peter Geisler. Nunaqarfinnguaq Illorsuit tassanngaannartumik qimannikuugatsigu. Atisannguanilluunniit arlaannik pisatatsinnik nassataqarnikuunnginnatta tassanngaannaruttormat. Niels Peterip umiatsiani snescooterini allallu aalisarnermut atortuni tamaasa qimaannarpai. Assorsuaq uggornarpoq tassanngaannartumik tukiinnarluni tamaasa qimaannera soorunalimi pujorsuup iluaniinnarpoq massakkut inuttut nammineq inissisimavigut eqqarsaatigalugu siunissaq nalunartorujussuuvoq. Uuma qaqqarsuup ilaata Kaangaqqasup sisuulersinnaanissaa Illorsuarmiup aamma aarleqqutigaa. Soorunami eqqarsaaterpassuit massakkut kaaviiaarput. Massakkut taanna aarlerisaarutigisaat anginerusimammat sisoorsinnaasoq. Pissutsilli najummatsisimanaraluartut tikilluaqqusaaneq qujamasuutigineqarpoq. Atisarpassuarnik tuniorarneqaratta. Assut qujanarpoq Aasianni innuttaasunnguit ikiuulluarneq. Uummannap sulluani tassaarsuaqarnerata kingorna nuna tamakkerlugu aningaasanik katersuineq nunaniillu allaniit aningaasanik tapersiinermi maannamuugallartoq ikinnerpaamik 7 millioner koruunit katersorneqarsimalerput. Taakkunani bankitut marluusunut inuit tapersiineri kalaallit Savalimmiut Qallunaallu Nunaanni Røde Korsiniit tunniunneqartut kiisalu Islandimiit aningaasaliisut naatsorsuinermi ilaatinneqarput. Aningaasaliisorpassuit ataasiakkaat bankinut innersuunneqartarmata taakku immikkut naatsorsuinermi ilaatinngilagut. Aningaasat katersorneqartut kalaallit Røde Korsianniit kiisalu Namminersorlutik Oqartussaniit ataqatigiissaarneqassapput. Der er ikke sådan umiddelbart sat en deadline endnu. Det afhænger dels af Suli killilerneqanngilaq, pisariaqartitsineq kiisalu inuit qaqugumut taperseerusunnersut apeqqutaavoq. Pisariaqartitsinermik misissuisoqartussaavoq. Inuit eqqorneqartut ataasiakkaat ilaqutai qanoq amerlatiginersut suullu pisariaqartinneraat misissorneqassagami. Taannalu oqartussanit isumagineqarpoq. Uagullu immikkut ilisimasatsinnik tapersiissaagut. Pisariaqartitsinermik misissuisoqareerpat paasiniassavarput aningaasat katersorneqartut atorlugit pisariaqartitsinerit qanoq aaqqiivigissanerigut, tamannalu uagut isumagissavarput. Røde Korsi aqqutigalugu aningaasat tunniunneqartussat Røde Korsip naleqartitaanut aningaasallu sumut atorneqarnissaat aalajangersakkat inunnut ajunaarnersuaqarnerani eqqugaasunut atorneqassapput. At de går til de borgere, som er ramt af oversvømmelserne. Katersuiniarnerit pisussatut aaqqissuunneqartut suli arlaqarput. Ilaatigut Katuami tallimanngorpat tulliani tusarnaartitsinersuarmik aaqqissuussisoqassaaq. Tassani tusarnaartitsinermi isissutiniit isertitat tamarluinnarmik ikiuiniarnermut tapiissutigineqassapput. Uummannap sulluani tassaarsuaqarnerata kingorna Namminersorlutik Oqartussanut saaffiginnittussat nassitsivigisarsinnaasaannik Namminersorlutik Oqartussat e-mail-adressimik pilersitsipput. Saaffiginnittartussat sapinngisamik oqilisaaneqarnissaat tassani siunertaavoq. Innuttaasut susassaqartullu allat tamarmik Naalakkersuisoqarfinnut sorliugaluartunulluunniit saaffiginninnissartik pisariaqartikkunikkut tamanna tunuarsimaarutigissannginnilluinnarpaat, Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen e-mailimik pilersitsinermut atatillugu taama oqarpoq. Saaffiginnissutit uunga nassiunneqartassapput: Nuugaatsiaq, Aajusaq, Nanoq, naggat.gl. Biana Bjarnsdóttirip toqunera pillugu suliami eqqartuussinissaq utaqqisaaqqisoq juulip 18-ianni aallartittussanngorpoq. Angut kalaaleq kilisaami Polarnanormi inuttaq Bianamik toqutsisimasutut pasineqarluni unnerluutigineqartoq januaarimili tigummigallarneqalerpoq. Toqutsisimasutut unnerluutigineqartup kilisaami suleqatigisimasai katillugit 13-it ilisimannittutut nassuiaassapput. Islandimiut tusagassiorfiit naapertorlugit angummut kalaallimut unnerluusut toqutsisimasutut hashimillu 23 kiilunik eqqusseriarsimasutut unnerluutiginninneruvoq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Una tununni takusinnaasarsi ukiuni qulingiluani savaateqarfittut atorsimanngereerluni pilersinneqaqqittussanngorpoq. Neriunamimi Kapisillit ungasinngisaanniittumi savaateqarfiup pilersinnissaa savaatilinnik kingoqqisup 27-ni ukiullip ulapputigileruttorpaa. Pulaalaariartigit. Savaateqarfikoq savaateqarfinngoqqittussarlu ukiorpaalukasinni atorneqarsimannginnami ulapputissaqarluarpoq. Ujaqqanaasiit. Angutimmarik Hansen savaateqarfissamini nunagissaaleruttorpoq. Tassa aamma nunniffipput. Aajuna savaat inaa illuararput tassa tamaani ukiut qassit kingulliinerput tassa tamaani najugaqartussaasugut. Nuup kangerluaniippugut Nuummiit 75 kilometerit missaannik ilorpasitsigisumiilluta. Neriunamiit Kapisillit aajinnga akiani ersiinnarpoq. Savaateqarfissallu Nuummut qaninnera Angutimmarik Hansenimut pilerilersitsivoq. Pisiniarfissuimmi Brugseni aamma Pisiffik pilersussallugit isumaqatigiissuteqarfigereerpai. Aperinngikkallaramik nalunngilara Nuummiut qanoq piumatigineraat Nuup kangerluaninngaanneersunik pissagit. Neriunami savat 400-niit 600-nut inissaqarput. Mannalu piareerluariarpat 27-ni ukiulik savaatsilinngortussaq savanik Islandimeersuniit nunatsinneersuniillu 400-nik aappaagu tikisitsissaaq. Neqqarissuseq massakkut pineqartorujussuanngornikuugami. Massakkut kalaallit savat neqqarissutsimik suli appasilaarpoq. Taava Islandimi neqqarissuseq savallu kusanassusaa pitsaasoq Islandimi pioreerami. Neriunami Narsaat 14 hektariuvoq, 5 hektarilu ukioq manna nunagissarneqarpoq. Angutimmarik nulia meeraalu marluk ukioq naallugu maani aappaagumiit najugaqalissapput. Aallartisarnerlu oqitsuinnaanngilaq. Pikkunarteqaalerpoq. Aningaasaateqalaanngikkaanni aallartitseqarsinnaanngilaq. Aammali. Nunalerineq suli nunatsinni iluamik ilisimaneqannginnermik. Ilisimaneqarluartuupput immaqa aallartisarneq taanna ajornannginnerissagaluarpoq. Qiiakujulaarpit. Angutimmarik Kujataani savaatilinniit kingoqqisuuvoq. Mannali avannarpasinnerusumiikkami Kujataani qaatuussaaniit allaanerussuteqarpoq. Maqaasinassooq taanna immaqa ataatsimuualaartarneq isimmannik avitseqatigiittarneq. Taava savarniarnerup nalaani ulapiffiup nalaani ataatsimoorneq tamakku. Sungiunniagassaqaraluartoq savaatilik ilaquttanilu piareersimapput. Makkulu ulapputit inisseriarpata meertorpaluk aappaagumiit tusarsaaleriaannanngussaaq. Soqutigigakku piareersimaqaanga. Kisianni apeqqutaanerpaap taakku nerukkaatissaqarniarneq narsaatit. Taakku angummassinnaappata tassa piareersimavunga. Savaateqalersussaq naatsiianik ruuanillu tuniniagassaminik maanna naatitsivoq. Neriunamilu savaateqarneq ingerlallualeriarpat takornarianik tikisitsisarnissani aamma pilersaarutigaa. Savaatillinngortussap aqagu naatitsileruni silap qanoq issanera paasisariaqassagunarpaa, atagulu naatinnata silassamik ilimasaarut aqagumoortoq takulaariartigu. Qaanaamiit Upernavik tikillugu nuianerussaaq putsertarsinnaallunilu. Masannartuliunngikkuni siallilertarsinnaalluni kiaganilu issinngikkuni tallimat tungaanut kiassangatinneqarpoq. Kujavarteqqilaarutta Uummannamiit Nuuk tikillugu seqinnilertarsinnaassaaq, sumiiffiilli ilaanni putsertarsinnaalluni. Nillernerpaaffimmini kiaganilu issinngikkuni tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Paamiut Kujataa Tasiilarlu seqinnilertassangatinneqarput putsertarsinnaassallutilli. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq putsernerani nillernerusassalluni. Kingullertullu Ittoqqortoormiini seqinninngaatsiassaaq arfinillit tikillugit kiassangatinneqarluni. Sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut taakkuupput. Sapaatip akunnera naalluarniarisiuk, tallimanngornerullu unnuaq atorluarisiuk.